Зӕрдӕсӕрфӕнтӕ ам цӕмӕн ис? Дзаумайӕ уӕ куыст куы бакӕнут, уӕд ӕй дӕ дӕндӕгтӕ вӕрд нӕма. Нӕма. Фыццаг хатт мӕ фыд цуанцӕугӕйӕ нымӕ кӕй скодта, дыккаг хатт та куывдмӕ цӕугӕйӕ хӕдзар кӕй нӕ бакодта, йӕ уый тыххӕй. Хъуылы куы бацӕут, уӕд цыма уӕ дыууӕ дӕр фӕцӕут. Зондджын куы уай, уӕд дӕлӕ уыцы къуымрачыныл бацархайдтай. Ау! Ӕмӕ дын адон дӕ фаг не сты? Мӕнӕ-ма бакӕс, замманай куы фехъалын кодтай, кӕд-кӕд ӕхсӕн дӕр нал. Мӕ дын уӕлдай зӕгъдон бахордтаид, ӕнӕхъӕн карк дӕр нӕхи уыдаид. Дӕлӕ уын дӕ чызгӕн хӕдзар. Ай, ма цы кодта? Искӕй хай цамон уый зонут. Ӕз ӕй бӕргӕ зонын, Хъулберы хӕлӕфдзинад. Мӕнӕ а дыууӕ боны уыцы хӕйрӕджытӕ мӕнӕ куы стӕлфой, уӕд бары лӕвар митнӕ. Эй, эй, бынаты хицау, ӕддӕмӕ ма нӕм рагурди. Нӕ сызгъӕрин бынаты хицау. Эй, эй! Не понял. Я, бисмиллахи-рахмани-рахим. Балхъардан мын кӕлӕнтӕ скодта. Йе фсин хъахъхъӕн ӕхсӕв дӕ быны ма кӕм ис. Уе ппӕт дӕр уӕ бангӕрзтӕ бакӕндзысты. Налӕг, кӕцы кӕртӕн арӕзт ӕппындӕр не мбарын. Кӕцы цы арӕзт? Ис ӕмӕ дзы ӕппындӕр быру аразын тынг дзӕбӕх уый арӕзт. Хи кӕртӕн дзы мбалдӕй Раст райсомӕй дӕм сценӕй рахаудтай, мӕ кӕртмӕ ратахтӕ, мӕ зарядка кодтай дӕхи кӕрты, стӕй та дӕ кӕртмӕ бауадтӕ, мӕ таудӕр зарядка кодтай, италӕ хи кӕртмӕ бауадтӕ, мӕ таудӕр зарядка кодтай, ята зарядка. Гъай, нӕ бусфӕндтӕ! Ӕддӕмӕ ракӕсут! Хабар хабар у, хӕдзармӕ мыстымар куы баппарын, цӕттӕйон дӕр куы ракӕсӕм, уӕд сымах цы нымбӕхсут? Араппын заргӕ дӕр сын акодтам, уӕддӕр нын ракастысты. Чи сты, чи уавӕры? Цы мӕрдтаг сты? Дохтыр у, зӕгъгӕ нын нӕ загътой сӕ сыхӕгтӕ. Дохтыр у, зӕгъгӕ? Ой, мӕ мисын закъон Историон наукӕты доктор, да. Историон наукӕты доктор. Ахӕм дохтыр дӕр вӕййы. Ӕнӕ диссаг. Эй, историон наукӕты доктор! Ӕмӕ фӕстӕмӕ уызӕн сыхаг Хуыцауы мыстаумӕ рагӕрстӕмӕ. Баба, сӕхимӕ не сты. Не сты ӕртӕккӕ. Ӕрбадысты ӕмӕ раст Гуырдзау сӕхынджыты бамбӕхст. Уымӕ кӕд аходын? Уымӕ кӕд аходын, махмӕ дӕр бад, Хуыцау рабирӕтӕ ис. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕнӕдӕу сӕ къӕбӕртӕ къуырын ацӕудзӕн. Дада! Чи сты, чи адон, ды дӕр сӕ дӕ зонд фӕлӕ Биртӕ цӕмӕй дзурынц? Аусты сазгоры. Ну, уартӕ нӕхи кӕрты чи цӕры, уыдоны тыххӕй куы зоны. Эй, город! Эй! Здравствуйте, пожалуйста. გამარჯობათ. როგორ რახავბახა? Нӕлӕджыхъо! Дай цӕмӕй зоныс, нозт бӕззыни нӕ? Акӕнут ма йӕ! Рауай-ма, мӕ хъӕбул! Дон кандидаты дон чи радта? Мӕлӕджы мын йӕхӕм хуындтытӕ куыннӕуал кӕна, загъта. Къупритӕ! Чи загъта? Мӕнӕ мын сыхагы мын картофы мыггаг куыннӕ растӕг. Adi, дӕ ног бынӕттӕ амондджын у. Дӕ бон хорз, ӕфсин. Ай чи уый зондзӕтты? Тохты мадер. Тохты мадер хуыйны, тохты мадер. Уыцы лӕппу тохты мадер йӕхӕдӕг бирӕ Bana. Ӕз дӕн дӕ ног сыхаг. Бадуаты кӕсӕди, мӕ ном, мӕ мыггаг Бадуаты. Ӕхсызгон мын у гайдмӕ дӕ базыдтон. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ Зенукка. Мах мӕнӕ ныхас кӕнӕм, кӕстӕртӕ кӕрӕдзи уарзынц мӕ кӕд сӕ уарзондзинадӕй исты рауайы, зӕгъгӕ. Чындз ныффӕрск ис, Мӕ хӕдзары сымахӕн чызг нӕй. Нӕ дзы бухъис Уастырджийӕрдыстӕн ис. Ӕстӕй уартӕ рӕбинаг уаты хуыссӕн ис мӕ тӕккӕ фарсмӕ. Рӕбинаг уаты хуыссӕн ис, рӕбинаг уаты. Уӕд мӕ дӕр ма уӕхи хилӕй баззайы. Ахуыр ма мидӕмӕ. Чызг фӕлӕ дзурыс. Австан Денука, ӕз дӕ фыртӕй файын нӕ. Уӕдӕ Уӕлладжыргӕй къордзомӕй нӕ. Уӕд кӕцы сылгоймагӕн дыууӕ уызыны аныхъуырын кӕнин, нӕ? Ӕгасӕй. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсин, кӕд сӕ Ацы хӕдзары дын бынат кӕй нал ис, Лазыр Моисей, фӕдис, фӕдис, нӕ лӕг, нӕ лӕг, лӕг. Лӕг кӕм ис, кӕм лӕг. Лӕг дӕ схуыдтон ӕз лӕг. Маргарита! Видно, нет любви, видно, нет любви. Пиновита! Мӕ чызгӕн та мын цавӕр кусинӕгтӕ бахӕс кодтай? Ӕнцад ма мын мӕ чындзы йӕ куыстытӕ кӕнын уадз, бамбӕрстай ма ӕрхъуыды. Кусгӕ кӕн. Чызг, дӕ хӕдзары куы никуы марзтай пъолтӕ. Ам та мӕрздзынӕн, ӕхсдзынӕн, ӕфснайдзынӕн. Уӕд цӕмӕн? Цӕмӕй сыдӕй ма амӕлон. Уый та цы хоныс? Адонмӕ кусгӕ чи нӕ кӕны, уымӕн къӕбӕр нӕ дӕттынц. Уый дын дӕ зондджын ӕфсин загъта. Нӕ, уый мын Хъазыбег загъта. Тагъд митӕм. Иубон, дам, пъолтӕ нӕ ныхсадтон ӕмӕ, дам, мӕ ӕхсӕвӕр ныууагътой. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Мама, чи нӕ рацӕуа мемӕ? Куыд цӕрынц, уый куы фенис. Ӕмӕ сӕм уагӕр ис. Ницы сӕм ис, фӕлӕ махӕй аивдӕр мӕ райдзастдӕр сты. Мӕнӕ дын уыцы сӕмпӕрчъи дӕ сӕрызонд куыд фесӕфт, мӕнӕ дын дӕ сӕрызонд куыд фӕцыди, чызг! Дӕ уарзон кино райдыдта, мама. Мӕ уарзон кино «Титаник». Мӕ хӕдзары мӕнӕ диссӕгтӕ. Байхъус, мӕ чызг. Федте дӕ кӕндзысты. Куы нӕ дӕ ратӕрса, дӕхӕдӕг ныууадздзынӕ, кӕмӕ дзурын ӕз чызг. Уый уӕд мӕхи аххос уыдзӕн. Бинонты хорздзинӕдтӕн. Ӕз дӕр дӕ хуызӕн ӕдылы зондимӕ бирӕ фӕцыдтӕн. Рахуыдтон нӕ хӕдзармӕ рацу, Альбина, кӕмӕ дзурын ӕз? Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви. Ды зӕгъыс? Нӕ, зӕгӕлтӕ фесты, баба. Ардӕм ӕрӕвӕр. Ӕмӕ дзурынц. Фӕстӕмӕ дзӕгъӕлдзырд куы кӕнай, нӕ? Уӕд дын ӕз дӕ зӕгӕлтӕн сӕ тӕккӕ даргъдӕр чи у, нӕ? Уӕд дӕ тӕккӕ сӕрӕстыл ныххойдзынӕн. Бамбӕрстай? Кӕсы мӕ хурӕй хӕрын. Кӕсгӕ ме зӕгӕлтӕ фесты. Кӕсӕби. Басты нӕ сывӕллӕтты скъулбадӕг сты бынтондӕр. Лӕг лӕппу лӕппугӕнӕн байдай, лӕппу лӕппугӕнӕн байдай. Сау лӕппу мын ратт, сау лӕппу мын ратт. Стыр лӕгӕй хынджылӕг кӕнын байдай. Скӕнӕм уыцы зарӕг. Фӕлтау хӕдзары чызджытӕ фылдӕр куы уыдон. Уыдонимӕ бирӕ ӕнцондӕр дзурӕн. Фӕлӕ нӕй, Хуыцау нӕ радта. Ацце! Ды нӕ хӕдӕвзӕрд композитор дӕ, нӕ? Хӕдахуыр. О, уый мӕ куы ферох вӕййы. Мӕ сӕ суӕлдай хӕдахуыр хӕдӕвзӕрд. Хӕдӕвзӕрд картофӕй, лӕгтау хӕдахуыр, мӕнӕ диссаг. На давай дӕр, давай картофӕй суӕлдай. Ды куы смӕсты вӕййыс, ды, уӕд. Зӕрдӕмӕ. Ма ма мӕсты кӕн. Фӕлӕ ма уыцы зарӕг цин кӕны. Иу хатт дӕ мӕстыйӕ федтон, ӕмӕ дӕ мӕ тӕрсгӕ кӕны. Цыдӕр суртӕгӕнӕджы хуызӕн вӕййыс. Игорь Кванадзе Акӕн. Ацӕ, уыцы зарӕг иу гыццыл арепетици кӕнӕм, нӕ кӕннод та изӕры рауадздзынӕн сценӕмӕ. Нӕ хъӕуы репетици. Нӕ хъӕуы, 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 хъӕуы. Ӕртӕ, чи у? Ӕртӕ, Уӕртӕ, уӕртӕ, нубадӕг. А, Зенука, Зенука, Зенука. Нӕ композитор ацӕ, чи у? Хӕдахуыр, хӕдахуыр. Ацы хӕдахуыр чи у, хӕдахуыр композитор, ахӕм зарӕг ныффыста мады тыххӕй, нӕ? Ӕмӕ куы фӕзарын, уӕд мӕ зӕрдӕ скъуыйын байдайы, ӕмӕ ныр уый дӕр дӕм йӕ Тӕккӕ дзы мӕ хӕзарыстӕм, нӕ? Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа? Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд иннӕ иннӕ хистӕртӕн разамынд. Зарӕджы базыртыл демӕ тӕхын, Сарин кӕд амонд нӕ фарны зӕгъын, Мӕ амонды цинӕн ды зоныс цӕрын, Сурыс у, сурыс мӕ зын. О, мӕ ныййарӕг, мӕ цин ӕмӕ уарзт, мӕ зӕрдӕрӕвӕдӕг дӕуӕрдӕн фарст, мӕ зын дӕ бахудт, дӕ фӕлмӕнгӕ. Е мӕ зӕрдӕйӕн Иунӕг мӕн дӕ уарзт мӕн. Иу дӕ худтӕн, мӕ цин, мӕ хъыг. Иунӕг Хуыцау, мӕ номыл Хуыцау. Амонд хъӕбулӕн Хуыцау. О, мӕ ныййарӕг, мӕ цин ӕмӕ уарзт, мӕ зӕрдӕрӕвӕдӕг дӕуӕрдӕн тарст, мӕ зын дӕ бахудт, дӕ фӕлмӕнгӕс. Е мӕ зӕрдӕйӕн барст. Царды фӕндагыл мӕ размӕ хуыдтай, Царды рӕстдзинад мын алыгъд зӕрдӕй. Рухс уыд рухсӕй, ӕдзухдӕр мӕ цард. Хордон дӕ номӕй Кӕсӕби, бузныг фӕсивӕд. Бӕгуы не стут, цы цард уын ӕрцыд. Ӕдзух зармӕ каф. Ельцинмӕ Горбачевы руаджы. Ӕз дӕр ме рыгон бонты бӕргӕ цыдӕртӕ зыдтон. Зарыдтӕн, кафыдтӕн, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг маст йеддӕмӕ ницы взары мӕ уд. Эх, Кӕсӕби, куыд тынг мӕ фӕфӕнды дӕ бинонтимӕ иумӕ райдзаст фынджы уӕлхъус фӕцин кӕн, фӕбад, хъӕлдзӕг таурӕгътӕ фӕкӕн, ӕрмӕст де рыгон бонтӕ. Стӕй райс фӕндыр, айвазын йӕ сау тӕнтӕ. Нӕ сыхыл нӕ Онджындӕр кӕм уыдзӕн, кӕм? Эх, ахӕм цардӕй ма бафсӕд. Эх, ахӕм адӕм уыдзӕй хай. Ирон гыццыл тымбыл бубуси мад. Зенука, хердӕгъуызӕн рӕсугъд, рӕсугъд зӕронд дысӕй хъуамӕ мӕгъуызӕн лӕппу райгуырдаид. Хъуамӕ зуаин дӕ лӕппу, алагирчик нӕ фӕлӕ. О, мӕнӕ нӕ топмӕ дел фӕцӕугӕ дӕр. Астырджи дӕ фӕлдӕр. Эх, тӕхуды не хсин! Дӕ хъарджытӕм мауал хъус, бар дын ис. Маргарита! Цы Маргарита? Хӕлӕг сӕм кӕны ма ахъуытты уӕд. Мама! Цы мама? Зенукка, ӕппындӕр ма тыхсгӕ ма кӕ, мах мӕнӕ ам искӕ. Низ кӕны, дӕ фаг бынат дӕр нӕм ис. Дӕлфӕдтӕ уӕлфӕдтӕ хуысдзыстӕм. Дӕлфӕдтӕ уӕлфӕдтӕ уӕ ӕвӕрӕм. Цӕй фӕдуатӕ, ӕсуарзӕг фӕкӕнут. Бирӕ уӕ нӕ бахъыгдардзӕн, мӕнӕ цалмӕ мӕ дӕндӕгтӕ аразон. Кӕмӕ ма кӕдзенукка, дӕ фаг бынат дӕр нӕм ис. Ӕппындӕр ма ма Уӕдӕ, уӕдӕ, нырма никуы бахуыхуырыд, никуы ехсы цъыкк, афтӕмӕй Зенукка гуыдыны хӕрдмӕ фӕцӕуы. Ницы кӕны Зенукка, ницы кӕны. Бӕхы къӕрцц дӕр дзы уыдзӕнис, стӕй дзы ехсы хуыррытт дӕр уыдзӕн. А, иннӕрдӕм ехсы хуыррытт. Къӕрцц. Стӕй иу чындзыхсӕв нӕ, фӕлӕ дыууӕ чындзыхсӕвы Зенукка. Дыккаг та кӕмӕн? Зенукка, ды мӕнӕн нырма мӕ гыццыл фыды нӕма федтай, нӕ? Уый дӕ хуызӕн пумпуси уарзон кӕд ӕрма гуырызон. Мӕ мад куы рбамарди, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уӕдӕ уал ын бацыма, зӕгъут, цалынмӕ мӕ дӕндӕгтӕ саразон. Кӕсӕби. Йӕ куыстытӕ фӕстӕдӕр мӕм магуса фергъӕвы. Ӕз магуса нӕ дӕн, сахуыр мӕ кӕн. Искуыдӕр ма федтай мӕ гал бӕласмӕ сбырыд? Чи у гал? Мӕнӕ гал нӕ, фӕлӕ дыгӕрдыг. Уӕдӕ дӕ къах рӕстмӕ исын куы нӕ зоныс, уӕд дӕ куыд сахуыр кӕнон кафын? Уӕдӕ мын сӕ ды фӕисыс мӕ къӕхтӕ. Гӕрзтӕ цы уа сахуыр? Зӕгътай. Хъус-ма, дӕ фыд дӕ дӕ фыд Скажут цы? Сахуыр мӕ нӕ ахуыр кӕн. Цӕуылнӕ ахуыр кӕныс, сахуыр? Ницы бар мӕ куыд сахуыр кӕнон? Ӕмӕ мӕ фӕлваргӕ дӕр куы нӕма кодтай. Ӕнӕ фӕлваргӕ дӕр бӕрӕг дӕ цыдӕр. Хъус-ма, ахуыр мӕ кӕныс ӕви нӕ? Ой, ма цӕй, кӕд ӕй афтӕ тынг фӕнды сахуыр уӕд, уӕд виппайды сахуыр уыдзӕн. Рай, рай, рай. Ды дӕхӕдӕг ӕй сахуыр кӕн. Блу. Йӕ ном Блу. Блу, цы дзӕбӕх у. Блу. Кафын цӕмӕй сахуыр уый тыххӕй курдиат хъӕуы. Стӕй ма цы, Блу? Стӕй ма гуыры конд. Ӕмӕ цы кӕны мӕгуыры конд? Нӕ курсы лӕппутӕ иуылдӕр мӕгуыры кондӕй куы феппӕлынц. Цӕмӕн? Цӕмӕн? Уарзгӕ мӕ кӕнынц, уарзгӕ, Блу. Ӕмӕ дӕ фӕстӕдӕр уымӕн фӕуай? Нырма уал мӕ фӕстӕ, стӕй та уӕд мӕ фарсмӕ цӕуын райдайдзысты. Се ппӕт дӕр? Уӕдӕ, нырма уал се ппӕт дӕр, стӕй дзы уӕд иу равзардзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, Тимур Мысостович, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, афтӕ тынг. Честно была, хайрат. Бусик, Бусик, Бусич, Бусик. Кӕдӕм? Нӕхимӕ! Нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ на место! Авӕрӕй! Дзӕбӕх ӕфсымӕр дын ис. Дӕ мад та ноджы хуыздӕр. Не сын, уымӕн ӕндӕр дӕ мад цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ мад? Цӕмӕй? Видеоты хъӕлӕсыл кӕй ис, уымӕй. Уый зӕрдыл бафтауӕд къуырибонмӕ Миланы къорды гастролтӕ дӕттид. Хъус-ма, мӕ мад дӕ дзыхы радавинаг нӕу. Бамбӕрстай? Уӕлдай ныхас нал Кӕркуты чызг. Ӕз Кӕркуты чызг нӕ дӕн, ӕз Дзабратӕй дӕн. Нӕ хӕдзари дӕ хо Кӕркутӕй. Ӕз дӕн Дзабратӕй, мӕ фыды чызг Заброн. Заброн, зӕгъ. Заброн. Заброн. Йӕ мадӕр сылыкон дӕр фесбамбӕрста. Кафын дӕм цӕугӕ? Райдайӕм. Базонай, хъӕуккаг. Гандыган, Гандыганы уал райдайӕм. Well, you can do anything but let the old man blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, say my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but I'm only little blue shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but let the old man blue suede shoe. You can burn my house, steal my car, drain my lip. Ды мӕ ахуыр кӕн. Шалахо, шалахо. дӕ бӕдулы кафын ахуыр кӕны. Уый ахуыргӕнджытӕ уыдзӕнис, уартӕ дзы иу сахуыр кодтат ӕмӕ хатт фӕуӕд. Рахъуыдты учыс хӕдзармӕ кӕмӕ дзурыныс. Ӕз та ӕмӕ ирон кафт сахуыр кӕнон, уӕдмӕ никуыдӕм цӕуын. Ницӕмӕн дӕ хъӕуы зиос ӕрдӕбойнаг кӕфтытӕ. Рахъуыдты кӕмӕ дзурыныс. Нӕ цӕуын, нӕ. Фӕлӕ ма кӕд исты марзӕгӕн хӕхи мӕтыл Рауай, марды, рауай, марды. Уыдон лӕппуты фӕдыл нӕ лидзынц, фӕлӕ дӕумӕ мӕнӕй, мӕнӕ радонӕй. Лалачы! Мӕнӕ нӕ чындзытӕн ӕртӕ чъирийы ракодтам ӕмӕ сӕ зӕгъын куы скувис. Ӕнӕхъӕды халонау иунӕгӕй куыд аззадтӕн мӕнӕ. Нӕ лӕг дӕр кувынмӕ ацыдис ӕмӕ нал фӕзынди. Уӕвгӕ кӕд хъазгӕ кӕнынц? Уӕвгӕ цы рцӕуы, уый хъазгӕйӕ рцӕуы. Зӕрдӕ зӕрдӕ риссы, зӕрдӕйыл ӕртыхсти катай. Чи мӕм рацӕудзӕн фӕдисы, чи мӕ хиздзӕн масты артӕй? Афтид хӕдзар, афтид къултӕ, зӕрдӕ дӕр быгъдӕгау афтид. Оххай, чи ма мыл фӕхӕца, сау фыдӕх мӕ фӕдыл бафтыд. Маргарита, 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 Мардтӕн мулкджынтӕм хӕлӕгӕй мулку царды сӕр-иу загътон. Сарӕзтон хӕрӕг мӕлӕгӕй, скастӕй эх, мӕ бон нӕ уагътон. Тахтис базармӕ ӕдзухӕй дуканитыл зылдӕр бон. Саулохӕн цӕуы йӕ тухӕн, чи нымайдзӕн цыма уыдон. Маргарита, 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 Маргарита. сарӕхсдзынӕн, не сарӕхсдзынӕн, не сарӕхсдзынӕн. Уӕлладжы лӕг ахӕмӕй мӕхи бар ма уадз. Уф, уф, уф! Мӕнӕ цы уӕлдӕф ис, мӕнӕ мах та бӕзджын хъӕццулы бын ныббырыдысты. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕхи цы къоппӕй ракалдис? Цӕмӕй дын ракалдис? Къоппӕй! Дӕ бирӕ хус мын мӕ хуыссӕг фӕлидзын кодта. Ӕртӕ хатты йӕ мӕ фыны уыдтон. Цыма та-иу бирӕгъ фестад, мӕ мне стыр сӕртӕй мӕ хурхуадындзтӕм лӕбурдта. Фӕлӕ та-иу ӕй расырдтай, къух тӕрсгӕ дзы кӕнын дӕу сбирӕгъӕй искуыцӕй. Ӕфсӕрма дыууӕ рухсы калынц цӕхӕр, Выйдешь Махарма, выйдешь мама, выйдешь на улицу, Махарма, выйдешь на Donna ne faccio un boccone, io del sesso mi sento il grande, se qualcuno non ha un po' di tatto, detto fatto mi fa incavolare, e in un occhio gli mollo un cazzetto, ma non basta per farmi pagare, poi vengo qua, dritto nel naso, e più di grinta comincio a cantare. Questa è l'ora del sargaccio, ho giurato che stavolta me lo faccio. Voglio dirvi qualche parolaccia, te la voglio dire proprio sulla faccia, ma c'è il capo che non vuole, fa gli occhiacci mi censura le parole. Devo allora cantar con vita, senza mollar né porco qui né porco là. C'era un cane che abbaiava alla luna, nella notte di quel venerdì. Una buffa nascosta nell'ombra, nel vedermi arrivare così, io le dissi, cara, ma che bella occasione, guarda. La mia macchina è proprio laggiù. Grazie, Celentano! Che lo sono migliore, sono volgare, ma piaccio di più. Con la portata dritta nel naso, chiedendo al diavolo di farmi cantare. Ахъазыдыстут, хорз ахъазыдыстут. Ермакӕй дӕр лӕджы фӕстӕмӕ хӕдзармӕ. О, Дӕхӕдӕг нӕ балӕвар кодтай. Цӕмӕн дӕ хъӕуы кӕйдӕр зӕронд лӕгӕй цы кӕны? Зӕронд! О, Лӕвар бӕхӕн йӕ дӕндӕгтӕ. Сӕрфа! Фехъуыстай, уӕлладжы? Цы та дӕ рахуыдта уый? Цы мӕ рахуыдта? Пъол сӕрфӕн дам. Рацу нӕхимӕ. Ӕз та ма йӕм фӕстӕмӕ здӕхынмӕ хъавыдтӕн. Мӕнӕ дын! Мӕнӕ дын! Мӕнӕ дын зӕгъын! Айфыццаг дӕм мӕнӕ ӕз горячеводскӕй дуне диссаджы товар сластон. Ӕмӕ дын уымӕн ӕмӕ дын дӕ фыртмӕ хӕрам уыдтӕн. Стӕй дӕхимӕ дӕр. Цом, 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 цом. Уӕдӕ ныртӕккӕ. Фехъус хъуамӕ кӕнут фынулы мидисы. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Ахӕсс-ма сӕ мӕнӕ не фсинӕн сӕ Цас диссаджы япойнаг ӕмхохӕнджын карз диссӕгтӕ, диссӕгтӕ. Цома, цома, нӕ лӕг, Цом ма ды дӕр нӕхимӕ. Цы цы? Цом нӕ хӕдзармӕ, нӕ лӕг, нӕ хӕдзармӕ зӕгъын. Кӕс-ма, лӕг мӕ рахуыдта. Лӕгтӕн сӕ лӕг дӕр. Аха, уымӕн дӕр сӕ лӕг дӕр. Нӕ, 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 нӕ. Дыккаг рӕдыд мын не рцӕудзӕнис. Лӕг, рацу нӕ лӕг нӕхимӕ. Хӕдзар лӕгӕй фидауы. Рацу, рацу, кӕмӕ дзурын. Нӕ уыдон ӕфснайут. Рита, уыдон цы ӕфснайдзысты? Цом ма нӕхимӕ, цом, цом, цом. Цом ма ды дӕр. Ӕз дӕуӕн ахӕм диссаджы хӕринаг скӕндзынӕн, ахӕм, о, хӕдӕгай, дӕ фӕлмӕн гӕххӕттӕн дын ӕз хъӕрмӕдонӕй ванночкӕтӕ кӕндзынӕн. Ей, кӕуыл мӕ марыс, мӕ мӕгуыры, фӕлӕ ма ацу ма дӕхицӕн сӕрхсин цӕттӕ хъуыдис, уый мӕн ме фсин у. Стӕй дын ӕз ахӕм хӕринаг скӕндзынӕн, ахӕм хӕринаг, мӕнӕ дӕ уарзон хӕринаг, стӕй дӕ дӕндӕгтӕ куы сывӕрӕм, йӕ уӕд, йӕ уӕд дзидзаджын хӕринӕгтӕ кӕндзыстӕм, дзидзаджын. Ныр та уал цом ӕмӕ дын ванночкӕтӕ кӕнон. Дӕуӕн та дӕ уарзон хъӕдур. Дыууӕ минутмӕ цӕттӕ уыдзӕнис, цом, цом, цом. Раттут ма мын мӕлӕджы. Раттут ма мын мӕлӕджы. Рацӕут, рацӕут. Къухӕй мӕм маммӕ. Кӕннод цӕттӕ дӕн кӕсӕби. Алагирчик, кӕугӕ кӕныс митӕ цӕсты доны Кӕуын, кӕуын. Цӕуыл сӕ? Уал азы дон хиды бынты кӕй аздысты, кӕуыл кӕуын. Кӕсӕби, уӕдӕ мӕ та, мӕ та уӕдӕ зарын цӕуы, зарын. Ацы нозтӕн йӕ хъуыддаг афтӕ уадзы. Иуыл дзы кӕуыл кӕуӕг бахӕц, иннӕуыл худӕг. Ӕз куы баназын, мӕнмӕ разарын ныццӕуы. Эй, кӕсут ма, куыд бабон сты. Хур ракаст, иннӕ хъӕлӕджы сӕ куыд бӕргӕ дӕр нӕ бакодта. Райсом хорз уӕд нӕ хъӕубӕсты. Райсом хорз мӕ гыццыл бинонты код. Райсом хорз Ирыстон, хорз райсом цӕуын Ахӕм райсом райдайын хъӕуы зарӕгӕй. Адон лӕджы зарынмӕ Мӕ кӕм дын тамако? Кӕм уыныс мӕ къухты тамако? Стӕй куы доны ӕттӕнсы, тай мӕ хӕдзар нӕу! Дӕ хӕдзар нӕ фӕстаг, фӕстаг хатт уыдтӕн мӕхи марын. Дӕхи нӕ марыс, фӕлӕ мӕ марыс. Чи дӕ мары? Чи дӕ мары? Чи дӕ мары, загътон ӕз? Чи дӕ мары? Чи дӕ мары? Альбина, бахос, бахос, Служба, эй! Дай, дай, дай! Стоп, дай! Да, да, я Ницы дӕ хъуыддаг ис. Дӕхи, дӕхи нал адысӕн зон, къозыппа. Ус бирӕгъ дӕн, сыл бирӕгъ дӕн, ницы дӕ Ницы зӕгъын дӕ хъуыддаг. Мӕлӕг у, мӕлӕг. Ӕмӕ йӕ кӕд хӕргӕ кӕнын, уӕддӕр мӕхи хъуыддаг. Марго! Марго! Мӕхимӕ ӕмӕ... Ӕхсынгӕ! Ӕртӕккӕ кӕс! Я! Мӕнӕ дис! Цытӕй кӕныс? Бамардта мӕгуыр лӕджы. Иу джуцъо йын ныццавта, рӕсугъд. Йӕ хорз адӕм, фервӕзын нӕ кӕнут ацы ус бирӕгъӕй, уӕ мады фыдыхатыр, рацӕут ма мӕм иумӕ кӕд исты рхъуыды кӕниккам. Мӕнӕн уым мӕ бон иунӕгӕй нӕ цӕуы. Атте! Атте, хӕйдӕ топпыл! Ӕрдӕм! Кӕй атте топпыл? Саустын. Раздавил, раздавил, раздавил. Нӕ дын фӕрсын дӕ топп. Кӕй топпӕй, мӕ топпӕй? Дӕ топп дӕр ницы ӕмӕ дӕ хӕрӕг. Мӕнӕ иу гӕрахӕй цал артист афӕлдӕхти, Атя Мырчоп! Афтӕ нӕ загътай Мырчоп, ифтыгъд дӕу, зӕгъгӕ. Айдӕр тахети. Ӕмӕ иу гӕрахӕй цагъды куыд фесты. Айдауын хорз адӕм, Аццей топпы хабӕрттӕ.